Хицауады хӕдзары арӕзт ӕрцыд инвестицион проектӕн паддзахадон ӕххуыс раттыны ведомствоты ӕхсӕн къамисы ӕмбырд. Ӕрдзырдтой, ӕнӕ аукционӕй зӕхх хаццоны кӕмӕн ратдзысты, уыцы кандидатты тыххӕй. Ныхас цӕуы, хъӕууон хӕдзарады рӕзтыл чи кусы, уыцы амалхъом адӕймӕгты ӕмӕ фермерты тыххӕй. Ӕмбырд амыдта хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй зӕхх хаццоны раттыны руаджы хъуамӕ сӕвзӕра ног кусӕн бынӕттӕ. Ахсджиаг у ӕрмӕст фермӕйы райрӕзт нӕ, фӕлӕ ма адӕмы куыстмӕ сразӕнгард кӕнын дӕр. Кандидатты номхыгъды ис кӕсаджы, маргъы ӕмӕ фос дарыны куыстыл хӕст чи сты, ахӕм амалхъом адӕймӕгтӕ. Хицауады сӕрдар ма фӕнысан кодта, проекты арӕзты алы къӕпхӕнмӕ хъӕугӕ цӕстдард кӕй хъӕуы здахын, уый. Амалхъом адӕм хъуамӕ ӕмбӕлгӕ ӕмгъуыдмӕ хъӕугӕ информаци дӕттой. Ӕрмӕстдӕр афтӕ кусгӕйӕ ис ацы хабар ӕнӕкъуылымпы ӕмӕ фӕлитой митӕй саразын. Мы же в открытую работаем. Мы даем преференции и серьезные преференции. Очень серьезные. В условиях малоземелья и большого желания многих граждан получить доступ к земле и таким образом работать и содержать свои семьи, тут должен быть подход более глубокий и жесткий.